deuil antique. L'Etna mûrit toujours la pourpre et l'or du vin, dont l'Irrigone antique enivra Théocrite, mais celle dont la grâce en ses vers fut écrite, le poète aujourd'hui les chercherait en vain. Perdant la pureté de son profil divin, tour à tour Aritus, esclave et favorite, mêlé dans sa veine où le sang grec s'irrite, la fureur sarrasine à l'orgueil angevin. Le temps passe, tout meurt, le marbre même s'use, Agrigente n'est plus qu'une ombre, mais Syracuse dort sous le bleu linceul de son ciel indulgent. Et seul le dur métal que l'amour fit docile garde encore en sa fleur, en médaille d'argent, l'immortelle beauté des vierges de Sicile. Les funérailles, vers la fossile illustre, au temple que domine la rocheuse Python toujours sainte d'éclairs. Quand les guerriers anciens descendaient aux enfers, la Grèce accompagnait leur image divine, et leurs ombres, tandis que la nuit illumine l'archipel radieux et les golfes déserts, écoutez, du sommet des promontoires clairs, chanter sur leur tombeau la mer de Salamine. Et moi je m'éteindrai, vieillard, en un long deuil. Mon corps sera cloué dans un étroit cercueil, et l'on paiera la terre, le prêtre et les cierges. Et pourtant j'ai rêvé ce destin glorieux, de tomber au soleil ainsi que les aïeux, jeune encore et pleurer des héros et des vierges. Vendange. Les vendangeurs lassés ayant rompu leur ligne, des voix claires sonnaient à l'air vibrant du soir. Les femmes, en chœur, marchant vers le pressoir, mêlaient à leurs chansons des appels et des signes. C'est par un ciel pareil, tout blanc du vol des cygnes, que, ton Naxos fumant comme un rouge encensoir, la bacchanale vit la crétoise s'asseoir, auprès du beau dompteur ivre du sang des vignes. Aujourd'hui, brandissant le Thyrse radieux, des Ionisos, vainqueurs des bêtes et des dieux, d'un joug enguirlandé ne traîne plus les panthères. Mais, fille du soleil, l'automne enlace encore, du pampre ensanglanté des antiques mystères, la noire chevelure et la crinière d'or. La sieste. Pas un seul bruit d'insecte ou d'abeille en maraude. Tout dort sous les grands bois accablés de soleil, où le feuillage épais tamise un jour pareil, où velours sombre et doux des mousses d'émeraude. Criblant le dôme obscur, midi splendide et rôde, et, sur mes cils mi-clos alangués de sommeil, de mille éclairs furtifs forment un réseau vermeil, qui s'allonge et se croise à travers l'ombre chaude. Vers la gaze de feu que trament les rayons, vole le frêle essaim des riches papillons, qu'enivre la lumière, le parfum des sèves. Alors mes doigts tremblants saisissent chaque fil, et dans les mailles d'or de ce filet subtil, chasseur harmonieux, j'emprisonne mes rêves.
Alors il a ressenti qu'aux yeux pensifs, qui foulent le sol dur de la terre bretonne. La lande rase, rose et grise et monotone, où croulent les manoirs sous le lierre et les ifs. Des hauts talus plantés de hêtres convulsifs, il a vu, pour les soirs tempétueux d'automne, sombrer le soleil rouge en la mer qui moutonne, sa lèvre s'essoler à l'embrun des récifs. Il a peint l'océan splendide, immense et triste, où le nuage laisse un reflet d'améthyste, l'émeraude écumante et le calme saphir. Et fixant l'eau, l'air, l'ombre et l'heure insaisissable, sur une toile étroite il a fait réfléchir le ciel occidental dans le miroir des sables. Bretagne, pour que le sang joyeux dompte l'esprit morose, il faut, tout parfumé du sel des goémons, que le souffle atlantique emplisse tes poumons. Arvor t'offre ses capes que la mer blanche arrose. La jonc fleurit, la bruyère est déjà rose, la terre des vieux clans, des nains et des démons. Ami, te garde encore sur le granit des monts, l'âme immobile auprès de l'immuable chose. Viens, partout tu verras, par les landes d'Arès, monter vers le ciel morne, infrangible cyprès, le menhir sur lequel gît la cendre du brave, et l'océan qui roule en un lit d'algues d'or, hisse la voluptueuse et la grande oxysmore, percera ton cœur triste, son murmure grave. Florida marée. Le moisson débordant, le plateau dit après, roule, ondulé déferle au vent frais qui la berce. Le profil, au ciel lointain, de quelques herses, semble un bateau qui tangue et lève un noir beaupré. Et sous mes pieds, la mer, jusqu'au couchant pourpré, ses rues laines ou roses ou violettes ou perses, ou blanches de moutons que le reflux disperse, verdoie à l'infini comme un immense pré. Aussi les goélands qui suivent la marée, vers les blêmures que gonfle une houle dorée, avec des cris joyeux, volés en tourbillon. Tandis que, de la terre, une brise emmiellée, éparpillait au gré de leur ivresse ailée, sur l'océan fleuri des vols de papillons. Soleil couchant, les ajoncs éclatants parurent du granit, d'or l'âpre sommet que le couchant allume. Au loin, bruyant encore par sa barre d'écume, la mer sans fin connant sous la terre finie. À mes pieds, c'est la nuit, le silence. Le nid se tait, l'homme est rentré sous le chaume qui fume. Seul, l'angélus du soir, ébranlé dans la brume, à la vaste rumeur de l'océan s'unit. Alors, comme du fond d'un abîme, des traînes, des landes, des ravins, montent des voix lointaines, de pâtres attardés ramenant le bétail. L'horizon tout entier s'enveloppe dans l'ombre, et le soleil mourant, sur un ciel riche et sombre,
ferme les branches d'or de son rouge éventail. Marie, Stella, sous les coiffes de lin, toutes, croisant leurs bras, vêtues de laine ride ou de minces percales, les femmes, à genoux sur le roc de la cale, regardent l'océan blanchir l'île de Batz. Les hommes, pères, fils, maris, amants, là-bas, avec ceux de Paimpol, d'Oudierne et de Cancale, vers le nord, sont partis pour la lointaine escale. Que de hardis pêcheurs qui ne reviendront pas. Par-dessus la rumeur de la mer et des côtes, le chant plaintif s'élève, invoquant en voix haute l'étoile sainte, espoir des marins en péril. Et l'Angélus, courbant tous ses fronts noirs de Halle, des clochers de Roscoff à ceux de Sibéril, s'envole, teinte et meurt dans le ciel rose et pâle. Le bain, l'homme et la bête, tels que le beau monstre antique, sont entrés dans la mer, et nus, libres, sans frein, parmi la brume d'or de l'âcre pulvérin, sur le ciel embrasé font un groupe athlétique. Et les talons sauvages et la dompteur rustique, humant de plein poumon l'odeur du sel marin, se plaisent à laisser sur la chair le crin frémir le flot glacé de la rue d'Atlantique. La houle s'enfle, court, se dresse comme un mur, et déferle. Lui écrit, il hennit, et sa queue, en jet éblouissant, fait réagir l'eau bleue. Et les cheveux épars, s'effarant dans l'azur, ils opposent, cabrés, leur poitrail noir qui fume aux fouettes échevelées de la fumante écume. Blason céleste. J'ai vu parfois, ayant tout l'azur par émail, les nuages d'argent et de pourpre et de cuivre. À l'Occident, l'œil s'éblouit à les suivre, peindre d'un grand blason le céleste vitrail. Pour cimier, pour support, l'héraldique bétail, licorne, léopard, alérion guivre, monstres, géants captifs qu'un coup de vent délivre, exaucent leur stature et cabrent leur poitrail. Certes, au champ de l'espace, en ces combats étranges que les noirs séraphins livrèrent aux archanges, cet écu fut gagné par un baron du ciel. Comme ceux qui jadis prirent Constantinople, ils portent, en bon croisé, qu'ils soient Georges ou Michel, le soleil, besant d'or, sur la mer de Sinople. Armoire. Pour me conduire au rat, j'avais pris à Trogor un berger chevelu comme un ancien évage. Et nous foulions, humant son arôme sauvage, l'âpre terre chimérique où croît le genêt d'or,
Couchant où j'essaye, nous marchions encore, parce que le souffle amer me fouetta le visage. Et l'homme, par-delà le morne paysage, étendant un long bras, me dit « C'est les armeurs ». Et je vis, me dressant sur la bruyère rose, l'océan qui, splendide et monstrueux, arrose du sel vert de ses eaux les caps des granits noirs. Et mon cœur savoura, devant l'horizon vide, que reculait vers l'ouest l'ombre immense du soir, l'ivresse de l'espace et du vent intrépide. Mer montante. Le soleil semble un phare à fût fixe et blanc. Du Rage jusqu'à Penmarch, la côte entière fume. Et seul, contre le vent qui rebrousse leurs plumes, à travers la tempête, errent les goélands. L'une après l'autre, avec de furieux élans, les lames glauques sous leur crinière d'écume, dans un tonnerre sourd s'éparpillant en brume, en panache au loin les récifs ruisselants. Et j'ai laissé courir le flot de ma pensée, rêve, espoir, regret de force dépensée, sans qu'il en reste rien qu'un souvenir amer. L'océan m'a parlé d'une voix fraternelle, car la même clameur que pousse encore la mer monte de l'homme au Dieu, événement éternel. Brise marine. L'hiver a défleuri la lande et le cortil. Tout est mort. Sur la roche uniformément grise, où la lame sans fin de l'Atlantique brise, les pétales fanés pendent au dernier pistil. Et pourtant je ne sais quel arôme subtil, exhalé de la mer jusqu'à moi par la brise, d'un effluve si tiède emplit mon cœur qu'il grise. Ce souffle étrangement parfumé, d'où vient-il? Ah, je le reconnais. C'est de 3000 lieues qu'il vient, de l'ouest, là-bas où les Antilles bleues se pendent sous l'ardeur de l'astre occidental. Et j'ai, de ce récif battu du flot qu'Émeric, respiré dans le vent qu'embauma l'air natal, la fleur jadis éclose au jardin d'Amérique. La conque, par quels froids océans, depuis combien d'hivers, qui le saura jamais, conque frêle et nacrée. La houle sous-marine et les rats de marée, ont-ils roulé au creux de leurs abîmes verts? Aujourd'hui, sous le ciel, loin des reflux amers, tu t'es fait un doux lit de la reine dorée. Mais ton espoir est vain, longue et désespérée. En toi j'ai mis toujours la grande voix des mers. Mon âme est devenue une prison sonore, et comment tes replis pleurent et soupirent encore la plainte du refrain de l'ancienne clameur. Ainsi du plus profond de ce cœur trop plein d'ailes, sourde, lente, insensible et pourtant éternelle, gronde en moi l'orageuse et lointaine rumeur. Le lit,
qu'elle soit encortinée de braquard ou de serge, triste comme une tombe ou joyeux comme un nid, c'est là que l'homme naît, se repose et finit, enfant, époux, vieillard, aïeul, femme ou vierge, funèbre nuptiale, que l'eau sainte l'asperge, sous le noir crucifix ou le rameau béni. C'est là que tout commence, c'est là que tout finit. De la première aurore au feu du dernier cierge. Humble, rustique et clos, ou fier du pavillon, triomphalement peint d'or et de vermillon, qu'il soit de chêne brut, de cyprès ou d'érable, heureux qui peut dormir sans peur et sans remords, dans le lit paternel, massif et vénérable, où tous les siens sont nés aussi bien qu'ils sont morts. La mort de l'aigle. Quand l'aigle a dépassé les neiges éternelles, à ses larges poumons il veut chercher plus d'air, et le soleil plus proche en un azur plus clair, pour réchauffer l'éclat de ses mornes prunelles. Il s'enlève, il aspire un torrent d'étincelles. Toujours plus haut, enflant son vol tranquille et fier, il plane sur l'orage et monte vers l'éclair. Mais la foudre d'un coup a rompu ses deux ailes. Avec un cri sinistre, il tournoie, emporté par la trombe et, crispé, buvant d'un trait sublime, la flamme éparse, il plonge au fulgurant abîme. Heureux qui pour la gloire ou pour la liberté, dans l'orgueil de la force et l'ivresse du rêve, meurt ainsi d'une mort éblouissante et brève. Plus ultra, l'homme a conquis la terre ardente des lions, et celle des venins et celle des reptiles, et troublé l'océan où cinglent les nautiles, du sillage doré des anciens galions. Mais plus loin que la neige et que les tourbillons, du Strom et que l'horreur des Spitzberg infertiles, le pôle bas d'un flottier des libres des îles, où nul marin ne peut hisser ses pavillons. Partons, je briserai l'infranchissable glace, car dans mon corps hardi je porte une âme lasse, du facile renom des conquérants de l'or. J'irai, je veux monter au dernier promontoire, et qu'une mer, pour tous silencieuse encore, caresse mon orgueil d'un murmure de gloire. La vie des morts. Lorsque la sombre croix sur nous sera plantée, la terre nous ayant tous deux ensevelis, ton corps fleurira dans la neige des lys, et de ma chair naîtra la rose ensanglantée. Et la divine mort que tes vers ont chantée, en son vol noir chargé de silence et d'oubli, nous fera par le ciel, bercé d'un lent roulis, vers des astres nouveaux une route enchantée. Et montant au soleil, en son vivant foyer, nos deux esprits iront se fondre et se noyer dans la félicité des flammes éternelles. Cependant que sacrant le poète et l'ami, la gloire nous fera vivre à jamais parmi les ombres que la lyre a faites fraternelles.
au tragédien, Rossi. Oh, Rossi, je t'ai vu, traînant le manteau noir, briser le faible cœur de la triste Ophélie, et, tigre exaspéré d'amour et de folie, étrangler tes sanglots dans le fatal mouchoir. J'ai vu lire Macbeth et pleurer de ta voix, baiser, suprêmement de l'antique Italie, au tombeau nuptial Juliette pâlit. Pourtant tu fus plus grand et plus terrible. Un soir, car j'ai goûté l'horreur et le plaisir sublime. Pour la première fois, entendre les trois rimes sonner par ta voix d'or leur fanfare de fer. Et, rouge du reflet de l'infernale flamme, j'ai vu, j'en ai frémi jusqu'au fond de l'âme, Alighieri vivant dire un chant de l'enfer. Michel-Ange. Certes, il était tenté d'un tragique tourment, alors que la Sixtine est loin de Rome en fête, solitaire. Il peignait Sibylle et prophète, et sur le sombre mur, le dernier jugement. Il écoutait en lui pleurer obstinément, si tant que son désir enchaîne au plus haut fait, la patrie et l'amour, la gloire et leur défaite. Il songeait que tout meurt et que le rêve ment. Aussi ces lourds géants, là de leur force exsangue, ces esclaves qu'étreint une infrangible gangue, comme il les a tordus d'une étrange façon. Dans les marbres froids où bout son âme altière, comme il a fait couvrir avec un grand frisson la colère d'un Dieu vaincu par la matière. Sur un marbre brisé, la mousse fut pieuse en fermant ses yeux mornes, car, dans ce bois inculte, il chercherait en vain la Vierge qui versait le lait pur et le vin sur la terre au beau nom dont il marquait les bornes. Aujourd'hui le houblon, le lierre et les viornes qui s'enroulent autour de ce débris divin, ignorant s'il fut Pan, Faune, Hermès ou Sylvain, à son front mutilé tord de leurs vertes cornes. Vois, l'oblique rayon, caressant encore, dans sa face Camus a mis deux orbes d'or, la vigne folierie comme une lèvre rouge, et, prestige mobile, un murmure du vent, les feuilles, l'ombre errante et le soleil qui bouge, de ce marbre en ruine ont fait un Dieu vivant.